Hai guys, hari ini aku dapat job order servis AC perdana. Selama vacation ini, aku buka usaha servis AC, cuci motor, dan cuci mobil. Hari ini, aku dapat orderan pertama untuk servis AC. AC merek Samsung setengah PK. Kalian lihat sendiri, filternya itu kotor. Tapi untuk evaporatornya cukup bersih ya. Ini AC baru pertama kali diservis semenjak pemasangan sekitar setahun yang lalu. Untuk servisannya cuma cuci indoor dan outdoor. Bagi kalian yang berada di seputaran Aceh Singkil yang mau servis AC bisa hubungi kami, bisa DM atau WA kami yang ada di bio. Kalau kalian ada pertanyaan silahkan tulis di kolom komentar. Selamat menonton video ini sampai selesai. Tukang apa aja, pamit dulu. Terima kasih dan sampai jumpa di video selanjutnya. Mantap ini AC. Debunya banyak guys nih. Oh. Kalau nggak ada filter ini penuh nih evaporator. Tolong Bang. Oke, thank you. Filter.
Pak. Oke. Apa? Berapa dia pengen ada? Murah kak? Memang cuma TikTok 6 juta. Sekarang kan 14 ada. 50 aja. Aku 2 juta ya kan. Tapi aja daerah-daerah. Dengan sama apa itu lima? Itu lah tuh. Mentiara. Itu orang-orang apa sih namanya ya? Xiaomi pun dah ini kok. Bagus. Oke. Remote tuh. Remote. Tahu kamu juga remote mama. Bukan 23 aja Rul. Cepat hari itu. Enggak, coba. Nggak pernah mau beli kemarin sekali. Lupa sih. Tempel-tempel aja tuh lagi. Apa itu? Beli apa? Nggak ada lagi. Oh, enggak. Ah, tuh itu dulu.